Borpung ahavar arat atum keso un-e kachepon henlo kethenei. Labangso arjan nanglitum theklok pen pisi mathalo. Labangso arjan lake Arlongvoti Phonglangso Borpung Longkiram Kro arong amekar Loren Kro achor keso parpik pen ajok se kachelangji aphan saijokje phan mate chek atelong bamboo boat kimsi Chokihola an chevan ahut arjan. Borpung kacheleng atovar kave ajok inut Loren Kro achor Josila Killingpi arta 27 keso kachevanji aphan tovar kave ajok langroi langjeng pensi keso kachevan nang. Tovar kave gari motor kedam un-e pen ajok saijokjesi la-an langthe langpleng pen Chokihola an chevan nanglo. Chokihola ta un-esi non puthot Diphu Medical College Hospital along chevan thu nanglo. Lapen alanglitum kedukpik pen ajok tangka poisa kave pen keso kachelangji aphan akesung kethepik lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan nangrap tha pusi choningri pon lapen kopimane ning keme pen kerapdunji ninghang pulote labangso number Google Pay 9101352173 along humri ik tame.